りがとうございます。カメラマンでもあります。Thank you for coming tonight. Thank you for coming tonight. I very much appreciate the very large turnout. 今晩お越しいただきありがとうございます。大勢の方が来ていらっしゃって驚いています。Principally, by the way, the reason I'm wearing a jacket is my office is in Thailand. It's very warm there. Very cold here. ジャケット着ている理由は私のオフィスはタイにありまして、東京に来たらあまりにも寒いのでジャケット着ています。And I'm originally from Florida, which is like Thailand, very warm. 私の出身はフロリダ州でタイのように暖かい場所です。There's a lot of topics that I would like to discuss tonight, but we will focus on the IWG. 今晩はいろんなトピックについて、お話ししたいんですけれども、特にアメリカの政府で、出されました、省庁間の報告書、いわゆる IWG についてお話ししたいと思います。Before we get to the IWG, I'll introduce myself because I think most people here probably have no idea who I actually am. IWG について報告する前に、私の自己紹介をさせていただきます。As I mentioned before, I'm an American. I'm from Florida. I was born in Florida. 先ほども申しましたが、私はアメリカ人でフロリダ州出身です。フロリダで育ちました。I've traveled around the United States extensively to 48 of the 50 states. 私はアメリカ国内、くまなくほぼ全州ですね、48州ほど、今まで旅をしてきました。And that's important to mention because you will see the comfort women issues that we have coming from the United States come from very discrete areas, very definite areas. 今前提を回ってきたと言ったのはちょっと重要でして、慰安婦問題について、その問題が湧き起こってきている場所っていうのは、特定の場所なんですね。And there are demographic reasons for some of this. You'll see that the United States, if you've traveled around it much, is actually very complicated with demographically. アメリカの中を旅していただければよくわかりますけど、人口分布についていろんな複雑な事情があります。But a little bit more about my background. When I was younger, I was in the Army for 5 years. I was in Special Forces. 私のバックグラウンドについてちょっと話させていただきます。若い頃5年間にわたって、アメリカの特殊部隊に属しておりました。I left the Army after 5 years and eventually started a business in the country of Poland. 5年間、軍に属した後、それを退役し、ポーランドでビジネスを始めました。I never dreamed of becoming a writer, so I actually had another life before I came into writing or journalism. そこで、ライターになることを夢見ておりました。And by the way, in the United States, I never identify myself as a journalist. What I do is actually a little different. But I think in Japan, the proper identification would be journalist. アメリカで私はジャーナリストと名乗ったことはありませんが、日本ではジャーナリストと名乗った方がいいでしょう。And after I left the United States, I also traveled around the world quite a lot to about 70 countries, 70, including about 20 countries in Asia. So I've seen quite a lot of different types of people. 私は、それから、70カ国ぐらいを今まで旅してきました。その中には20カ国ほどアジアの国を含みます。なかなか皆さん違った状況がよく分かりました。I've seen everything from cannibals to terrorists to Taliban, and I have to say, there are some very good people out in the world too, and Japan is probably the nicest country I've ever been to. It's so safe and friendly here. I just wanted to say that after all those 70 countries, this is such a great place to be. You're lucky. いろんな国を見てきました。テロなど、タリバンなどありますけれども、世界中にいい人がいるのは確かです。ただ一つ言えることは、日本は70カ国の中でも、最も素晴らしい国の一つだということが言えます。皆さんはとてもラッキーです。You're definitely lucky people. 皆さんは確実に幸運な人たちであります。
And so after I was in business for a while, I made sufficient money that I decided to do something else. ビジネスで十分なお金を稼いだ後、他のことをやることにしました。I would like to be an astronaut, but I wasn't qualified, so I decided to go into writing. 本当は宇宙飛行士になりたかったんですけど、それはやめまして、文筆業の方に進むことにしました。So after the army and business, I started writing in about 1996, I believe. アーミーと、自分でビス開業した後、確か1996年頃だったと思います、書き始めたのは。I published my first book in 1999 and it did quite well. 最初に、初めの著作を出したのは1999年、これはなかなか売れました。And since that time, I was traveling more around the world, especially in Asia, to places like India, China, Nepal, many, many countries. それ以降、アジアの国を旅し始めまして、今まで行ったところは、インドとか中国、ネパールなどです。And mostly I was traveling just to learn about different types of people. その旅しているときに、いろんな人のことを学んでいました。For instance, when I was in Nepal, I would walk, I was much thinner then, I put on some weight, but I would walk for hundreds of miles out in the mountains. And I even hired some people to carry my books for me. Today I would use an iPad. ネパールでは、当時は私はもっと痩せていたんですけれども、もう何キロも長距離を歩いて、それに本をたくさん持っていたので、それを抱えるために人を雇ったこともありました。And then 9/11 happened. And as you know, that was a very big moment for the United States. そして9.11の同時多発テロが起こってきました。I actually briefly considered going back into the military, but I didn't think my skills would be very useful at that point. 一時は軍に戻ることも考えたんですけど、私のスキルは十分でないと思ってそれをやめました。I mean, there comes a time when you have to defend your country, as everybody in this room is aware right now, and that time is now for Japan as well. 皆さん、国を守らなければいけない時期があると思うんですけれども、まさにそれがその時でした。で今、日本は同じような時期にあると自分は思っています。But I did not go off to the war, actually, at that point. In 2000, the war began in 2001. In 2004, two of my friends were killed one day after the other. One was killed one day and one was killed the next. And one of my friends was Scott Helvenston. He was a Navy SEAL who was killed in Fallujah and hung from the bridge. それで、アメリカは戦争に突入するんですが、2001年からアメリカは戦争に突入するんですが、2004年に私の2人の友人が、2日連続で、亡くなりました。1人の男性は、ネイビーシールに所属していた人で、アフガニスタンのファルージャで、橋の上で橋が落ちて死亡しました。So I stopped what I was doing and I went to their funerals. One funeral was in Colorado and the other was in Florida. それで私が当時していたことをやめて、2人の葬儀が行われたコロラドとフロリダにそれぞれ向かいました。At one funeral, the one in Florida for Scott, there was a lot of Navy SEALs because he had been a SEAL. Actually, he was the youngest SEAL in history. それにフロリダであった葬式は、これはスコットという友達なんですけど、彼はネイビーシールズの中でも最年少のメンバーでした。And they asked me why I was not in the war, writing about the war, because there was the media was not telling the truth about the war. そこで他に葬儀に参列していた人たちが私に、あなたなんで戦争に行かないのかと、戦争のことばかり書いていいのかということを言われました。And I said, I'm not going to the war because it's very dangerous and my life is very, very good right now. すみません、先ほど間違えましたけど、要するに戦争行かないのにそんなことを書いていいのかということでした。で、その指摘に対して、私は、すみません。Yes, I said that I'm not going to go to the war. It's too dangerous, and I was enjoying my work immensely, and also I was not a war correspondent. 私は戦場には行かないと。私は自分の人生を十分満喫しているし、私は戦争特派員ではないと言いました。And then I went to the other funeral in Colorado, and those were Green Berets there.
because my other friend who was killed, Richard Ferguson, I was in special forces with him. And the Green Berets, many I knew because we were friends, asked the same question, why don't you go to the war? もう一つの葬儀はコロラドで行われたものなんですけど、これは、グリーンベレー特殊部隊に所属していた友達の、葬儀でした。そこでも私は同じようになんで戦争に行かないのかと言われました。That was April of 2004, and that was when Fallujah, the Abu Ghraib war crimes became known. それは2004年の4月の話でした。ファルージャ、すみません、ファルージャ、アフガニスタン、イラクでした。ファルージャの、話が、多く出たり、アブグレイブの、収容所の話が大きく取り扱われた時でした。And we attacked Fallujah. And so at that point, in April of 2004, the war just exploded. Casualties went up tremendously. Terrorists were coming in from all over Africa and the Middle East to fight the USA. 2004年の4月というのはアメリカがファルージャを攻撃した時で、それ以来アメリカの死者数というのはうなぎ登りに上がり、世界各地でアメリカに対する反発心が巻き起こりました。But I still refused to go to the war. And then that was April of 2004. In November of 2004, we attacked Fallujah again, and this time practically flattened it. 私はそれでも戦争に行くのを拒んでいました。そして2004年の11月、アメリカは2回目のファルージャを攻撃しました。So at that point, I knew we were losing the war, and I did not trust the media, which is why I'm standing in front of you. I still do not trust most of the media, although there are some very good journalists, and I decided to go to Iraq myself. その2004年の11月のファルージャ攻撃で、アメリカは、ほとんど事実上の敗北をしてしまいました。そこで私は、メディアを信用しないというふうに、思いました。それたくさんのジャーナリストもいますけど、信用できないと思ったので、今私はここにこうして立っております。And there was a great deal of combat. I arrived in December of 2004 and immediately got into heavy combat, and I was in combat for the next 8 months. その直後、2004年の12月、私は戦闘に、加わりましたというか、記者の立場で加わりました。そこから私は8ヶ月にわたって、現地から報道することになります。And during this time, with no media affiliations at all, I was just there myself. I started a blog and I picked up millions of readers around the world. I picked up millions of readers around the world. Yeah. その時メディアに記者、大手メディアのような記者はそこにはおりませんでした。私だけでした。その期間に、私は、多くの読者を得ることができました。I then went over to Afghanistan and reported back some things that nobody wanted to hear. I reported back in 12 major articles that we were losing the war. That was 2006. それから私はアフガンに行きました。アフガニスタンの出来事は誰も読みたくないものでしたが、私は、10以上の、記事を書いて、それなりに反響を得ました。それが2006年のことでした。I headed back to Iraq at that point, and the military would not let me in. They were upset about what I had written. それからまたイラクに戻ろうとしましたが、アメリカ軍は、私が都合の悪いことを書くので、受け入れてくれませんでした。So I wrote bad things about the military, and they let me in. それで、その反発として、軍のことについて書いたら、今度は受け入れてくれました。So I was there through most of 2007 for the surge. You might remember that. The war in Iraq started to turn around, and we actually started to win it. 2007年、アメリカが方針を転換して、大増破を、行います。それによって戦況が転換を迎えました。And I started just going back and forth between Iraq and Afghanistan and reporting what was happening over to the Philippines and some other places. それ以降、私はアフガニスタンとイラクを往復したり、また同時にフィリピンの事情のことなどについて原稿をいろいろ書いておりました。And somewhere along the way, the New York Times said I had done this. You could find the article more than anybody else. I was really spending a huge amount of time with combat forces from the British, United States, and also Lithuanians, also Iraqis and Afghans and Filipinos. ニューヨーク・タイムズが私のことについて、私がいろんなところで活躍をしているということについて記事を書いてくれました。And so after that, the war started.
eventually I decided that the war in Afghanistan was fruitless and I'm just risking my life for nothing. It's going to turn out badly. So I started covering Thailand. しばらくしてアフガニスタンでの戦争は無意味なことだと分かって、私は自分の命を危険にさらしていると気づいたので、私はタイの方に向かいました。As you could see, just last year, Thailand was on the verge of civil war, but now it's actually quite peaceful. 皆さんご存知の通り、タイは去年、国内紛争とか、国内事実上の戦争状態に近いところにまで行きました。And so, somewhere along the way, people recognized my work who were also working on the comfort women issue. そうこうしているうちに、慰安婦問題と、接点を持つようになりました。And they realized that strategic interest like this might interest me. Strategic issues like this might interest me. 戦略的な問題、慰安婦問題のような戦略的な問題について私も関心を惹かれるようになりました。So one person who had been researching this for quite a long time had arranged for funding for a funder, and they flew to Thailand to brief me. So they briefed me for 3 days on the comfort women issue. それである一人の人間が、この問題について長く調査していたんですけど、この人と、他の人によって、資金などの、アレンジをしていただきました。私はその人たちによって、3日間慰安婦問題についてのブリーフを受けました。Actually, at first, I did not want to meet with them because I thought the comfort women issue was very small and something from the past, and I didn't understand why anybody was even paying attention to it. So I refused to meet them at first, actually. はじめ私はその人たちと会いたくなかったんです。というのも、この問題は小さな問題だし、過去の話でもあるし、多くの人が関心を持たないと思ったんです。And then finally, after a long Skype call, I said, there might be something to this. And they were sending me documents to read. And finally, that was when I agreed to meet on this issue. 結局、長いスカイプでの対話の後、もしかしてこれ何かあるかもしれないと思いました。そして皆さん、その人たちが私にいろんな書類を送ってき始めたんですね。And after the meetings in Bangkok, I said, well, I'll look at this because I didn't know who to believe, actually. The comfort women issue obviously has been going on for a long time, and it's complex. この問題で、あった後、率直な感想ですけど、ちょっと誰を信じていいのか分かりませんでした。この問題はもうずっと長く続いている問題ですよね。But I did agree to look at it, so I looked at it and researched it on my own, and decided there really was some geopolitical interest here that were strategic in nature. They didn't just deal with the comfort women issue. There was something much larger going on. それで私は自分でいろいろと調べてみました。これは何か地理的な戦略的な話があるんじゃないかと、それに慰安婦問題にとどまらず、何かもっと大きい問題がこの背景にあるんじゃないかと思い始めました。And the comfort women issue was actually just a subset, and actually even a small part of it, but a very emotional part. この慰安婦問題というのはあくまでもちょっとサイド的な、おかず的な話であって、もっと大きいものがあるという話です。Now keep in mind, during the early part, I didn't know whether it was true or not, so I was totally a blank slate on whether or not this had actually occurred. 皆さんに覚えてほしいのは、最初私もこれ本当かどうか分かんなかったんですね。So when I decided to take the next step, I flew from Thailand to the United States, went to Glendale, spent quite a bit of time in Los Angeles talking with key people, went to the statue there. There was actually some Japanese communists at the statue. ということで、私は次のステップを取ることにしました。具体的には、アメリカに、行きました。ロサンゼルス近郊にあるグレンデールに行って、そこで主要な人たちと話しましたし、例の慰安婦像についても見てきました。They had read an advertisement in Akahata, which was just a coincidence that they were there when I came. 赤旗の人たちが、いました、そこには。たまたま会ったということで奇遇でした。And their tour was being led by Kafka, which is the Korean American Forum of California. It's
so a couple of Korean people were actually just telling them the details of the statute. その日本人の、一方の人たちですね、赤旗の人たちも含めて、共産党系の人たちなんですけど、その人たちは、カリフォルニア州を拠点に活動している、KFC という韓国系の団体の人たちの案内でそこを訪れていました。We then flew back to Tokyo and had quite a lot of meetings here in Tokyo with people who have been studying the issue for many years. で、東京に、また飛んできまして、そこで、東京で、ヤング問題に詳しい人たちと意見交換をしました。And after seeing a great deal of evidence, I also flew to the Philippines on my own, by the way, researching it, and I'm not even anywhere near finished researching this issue. いろんな証拠を、報告することができました。それに私、個人的にフィリピンにも飛んでいろいろ調べています。ただ、まだこれすべてについて完全に証拠を見つけたとは言い難いです。We have a couple of Thai researchers working on it in Thailand at this point. 今もタイで私たちのリサーチャーが何人かがこの問題についていろいろ調査しています。And actually, everywhere we look, it's become clear that this is a false narrative. It's completely fake. 明らかにそうこうしているうちに明らかになってきたのは、これは明らかな作り話であるということです。Which you probably knew 20 years ago, but I did not. 皆さん、ここにいらっしゃる皆さん、もう20年前には知ってたことなんでしょうけど、私はそれは知りませんでした。But the big question is, why would anybody spend so much effort to do this? Why would they spend so much effort to malign Japan like this? しかしそこで思うのは、なんでこんなに人々がですね、日本をこう痛めつけるとかいじめるようなことをするんだろうかということです。And, well, I'm prepared to answer that. But first, I would like to say a lot of people, especially military people, military officers and people that have been in the military for a long time, and business people, are very open to more information about this, I've noticed. 私はその疑問に、答えていきたいと思いますが、一つ言っておきたいのは、いろんな人がいるんですけれども、軍人や特にビジネスの人たちについてに言えば、この新しい話については結構聞く耳を持ってくれるということです。Many of the military people actually fill in the blanks when I'm speaking with them. They say that within 5 minutes, they say this is obviously not true, and I'll explain why. 軍人の多くは、私が頭の中にあったその空白を埋めてくれました。それもたった5分ぐらいです。それを今から説明しましょう。There's a saying in warfare that the simplest things are the hardest. 戦争を行っているときに、ことわざがあるんですけど、最も単純なことが、最も困難であるということです。So if your commander says, hey, Captain so-and-so, you need to move these 20 cannons 20 kilometers and you have 2 days to do it. Cannons. 司令官が、20の、砲台を20キロ、移動させろと言ったとします。And then it starts to rain and the road is muddy and you can't move the cannons and you lose the battle. I mean, the simplest things were the hardest in Iraq and Afghanistan. Often things that seem very simple are very hard. そして、移動しろと言った後に雨が降ってきました。道路は泥になって、もう動かせません。そこで、結局、動かせないということで負けてしまうんですね。これはもうイラクでもアフガニスタンでもそうでした。Every general that I've known from the military, whether it's the Army or the Navy or the Air Force, they always say, I need more ships, I need more airplanes, I need more soldiers or more tanks, right? They're always asking for more because they need more. どの司令官、海、海、陸、空、どの司令官も言うんですけれども、もっと船が欲しいとか、もっと兵隊が欲しいとか、もう常に兵力の増強というのを求めているんですね。And this is where common sense comes into play. During World War II, Japan was being attacked, obviously, by the United States, Australia, the UK, and others. And there were supply problems. Some soldiers were starving. There were not enough. There wasn't even enough ammunition. そこのところで、常識というものが幅を利かせます。
まあ、第二次大戦の時、日本はアメリカ、イギリス、オーストラリアなどから攻撃を受けていました。補給の問題がありまして、兵士は、まさに、飢餓状態にありました。No commander in his right mind would stop to kidnap 200,000 women. That makes no sense. And every military person will immediately say, this is bull. こういう状況にあって、どの司令官もまさかそんなに人を誘拐しようというなんてことはもう考えられません。So, kidnapping 200,000 women, that's only the start. Then you have to transport them, you have to guard them, you have to feed them, while your own soldiers are starving to death. This isn't spring break, that was combat. でその20万人の女性を拉致するところっていうのがまず始まりだとして、それに伴う行動として、連れてきて監視したり、食べ物を与えたりするということは結構大変です。Another thing that needs to be mentioned to when you're speaking with military people or business people about this is that Japan was not a third world army. Japan already had its own aircraft carriers, its own airplanes, and its own submarines from which Japan could launch airplanes and could conduct simultaneous attacks thousands of miles apart. This is a very sophisticated military. The commanders obviously were very smart. They're not going to take time to kidnap people. 他に、その次の点として言いたいのは、軍人もビジネスマンも言うんですけれども、日本は当時、第二次大戦の時でも、第三国のような装備とかが遅れた軍ではありませんでした。日本というのは何千キロも離れたところで、同時に攻撃が行えるほどの、洗練した、軍隊を持っていた国でした。そんな、軍隊が、女性を大量に拉致しようなんていうことを考えるわけありません。Another problem with that narrative is that there would not be, say, 59 witnesses. There would still be at least many hundreds of thousands. 他にこの慰安婦問題についてちょっと難点があるとすればですね、59人の証言者がいるというんですけど、他にもっとあってもいいんじゃないだろうかと思うんですね。Because as you know, if 200 women were kidnapped from Jeju Island in Korea, everybody on the island would be a witness, not just the women. 最終島で20万人が拉致されたと言われたとしてもですね、もう大量の目撃者がいるんじゃないでしょうか。A coconut cannot fall off a tree without everybody on an island knowing about it. ココナッツの実が木から落ちることはないんだ。ココナッツがその最終島ではココナッツの実が落ちたことを知らない人がいないというぐらいの話なんですね。And so the idea that there would only be, these small number of witnesses left is ludicrous. Every village would be filled with witnesses. Every husband and father and brother would also be witnesses. And another problem with the story is why did they not fight the Japanese army? Because if they came to Texas and tried to kidnap 200,000 women, even if the U.S. Army tried that, it would be a big problem for the U.S. Army. Maybe I said too much. I can start it. 小さい島でですね、何か拉致されただけでそんな少人数の目撃者で終わるはずがありません。女性の夫、父親など、近隣の人たちが目撃していたはずです。I think many people actually believe. そういう行為が行われ目前に見た目の前でそういう行為を見たとして、なぜそういう人たちが、日本軍と戦わなかったのでしょうか、立ち上がらなかったのでしょうか。So just from a common sense perspective, a lot of people can actually see that it's just untrue. It's just not there. 結局常識的に言えばこれは絶対ありえないという話ですね。But I still wanted to see the evidence because the reason I picked up millions of readers during the wars is because I had a reputation of getting things correct. And that means a lot of hard work and research, not just using common sense. That means going there and really finding out if your common sense is actually true.
私はそれでも、その証拠を見たいと思います。イラクとか従軍していたときに、私に多くのリーダーがついてきてくれたというのは、やっぱり私は証拠を持っていたと、現場に行っていろいろ調べたという、リサーチしたというところがあるんですね。だから自分の常識に頼るのではなく、足で稼ぎたいという思いがあります。Just in the last week, one of our researchers in Thailand uncovered a contract between the Thai government and the Japanese army for an Ianfu station. And it was a licensed place. It was medical checks, that sort of thing. 先週、私たちのタイのリサーチャーがあることを発見しました。タイ政府と日本政府の間で交わされた慰安所設置の、契約というものでした。その慰安所では、その女性の、健康診断とかそういうのを定期的にやるような制度が整っていました。Some of our research is taking place in other languages, so you can imagine this adds to the difficulty. Some of our research is being done, for instance, in Thai language, and it adds to the complexity of what we're doing. そのリサーチの一部では、他の言語でやられています。例えばタイ語とかいった感じですね。それがまたこの私たちのリサーチのもっと複雑にしています。But I find Thailand, as an example, to be very interesting because when you go to Glendale and you look at the statue there, Thailand is one of the names on the plaque. タイは、なかなか興味深い例なんですね。というのもグレンデールにある慰安婦像の碑のところには、タイのことが書き込まれています。And so I said, let's find out if Thailand actually has a problem with Japan. So I called up one of the ex-prime ministers, someone that I know, prime minister I visit, and I asked to meet with him and his deputy from the Democratic Party, which is kind of like the LDP here. というタイの名前を見たので、ちょっとこれは調べてみようと思いました。つまりその日本がタイとはそういう変な関係になっているのかということをですね。で、それで私はタイで、閣僚経験者や主要政党の関係者などとコンタクトを取ってみました。And I asked, does Thailand have a problem with Japan on reparations or apologies or any of these sorts of things? で私は聞きました。タイは日本と問題を抱えていますか？例えば謝罪を要求したり、補償を要求したりしているんですか？ And the answer was no, and they were even surprised that I even brought it up. This is a complete non-issue in Thailand. Yet Thailand's name is on the statue, on the plaque. 答えはいいえでした。彼らは私はそういうことを聞いたことに実際は驚いていました。でもタイグレンデールにある日にはちゃんとタイって書かれているんですよね。In fact, I found that only 4 countries have a problem with Japan. それで世界中で4つの国だけが日本と問題があることを私は発見しました。You already know what those countries are. 皆さんすでにどの国か知ってるでしょう。North and South Korea, China, who's basically a criminal country, and Japan. それから中国、これは正直言って犯罪国家ですね。その3カ国と、あと日本です。And this isn't just organic to Japan. This is the same in every country I go to. The biggest problems in the United States are caused by Americans. これは日本だけの問題じゃなくて、これは各国共通の問題で、アメリカでもやっぱ一番の問題はアメリカなんです。And so, this is not a surprise that it's also true of Japan. だから全然驚くべきでなく、それも日本でもその通りなんですね。Okay, so common sense is enough to show many people that this is, especially if they've been in the military or in business, all business people know that they always want, generals want more troops, businesses want more money, right? So they're not going to waste it on things. だから常識っていうのは、ある程度十分に証明できるものですよね。例えば軍人であれば、もっと人が欲しい。ビジネスであればもっとお金が欲しいという話です。And so now comes down to the actual archives. And that's what we're here for tonight. I've gone through all that to set the context of the IWG report. それで今からIWG の話に行きます。And also I want to make one more context about what this is about on the geopolitical level.
こうもう一つ、地政学的な観点について言及しておきたいと思います。Maybe everybody here already knows, but clearly there are many levels of this fight. 皆さんすでに知ってご存知かもしれませんけど、この問題、これについては、いろんな戦いのレベルがあります。One level is just racism. People who don't like Japan blame it on Japan. 一つのレベルとしては、差別主義ですね、レイシズム。日本が嫌いだから、もうすべてのことは日本に押し付けちゃえという考え方です。Another level is money. For instance, the attorney, he was Japanese, who went around to Philippines and Indonesia and Malaysia and was trying to work up a lawsuit. あと次は、お金です。日本人の弁護士が東南アジアでいろんな国に行って訴訟を起こさせようとしていたりしましたよね。Another level is local politics, and this actually becomes very big later. その次の、レベルとしては、地方の政治ですね。ローカルポリティクス。これが実を言うと大きな問題なんです。Local politics has many faces here. One is we see President Park over in Korea. She's not really all there, I think. このローカルポリティクスというのはいろんなレベル、いろんな顔がありますけど、一つはパク・クネ大統領ですね。She obviously uses it for political reasons. 彼女みたいに、今の状況を、利用しているのは明らかに政治的な動機があるからだと思います。A few others, like Mike Honda over in the United States, uses it for his own political reasons. マイク・ホンダについても自分のために、これを利用してますね。His voting base contains many Koreans and many Chinese, but not many Japanese, so you can see where that's going. マイク・ホンダの、選挙区の有権者の顔ぶれを見ると、韓国系、中国系がほとんどで、日本人系は日系はあまりいません。So there's these various layers, and then once we get to the highest layer, that is China. いろんな、重層的な構造なんですけど、最もその高い位置にあるのが、中国です。China's fingerprints are all over this, everywhere we look, including in the IWG. China is in there. 中国の指紋はどこにでもあります。この IWG についてもそうなんです。And I mean as an active participant in the process of the IWG. 中国はこの IWG の、その情報収集というか情報公開の作業の過程においても結構深く関与していました。Korea is like the glove, and China is the hand in this. So you see these Korean groups in Glendale and other places down in Australia. We've learned there's a similar problem. But you see the big hand of China is always there. 例えて言えば、韓国は手袋、中国は手なんですね。グレンデールや、オーストラリアでもそうでしたけれども、結局その大きな手っていうのが中国なんです。China is running a massive information operation, of which the comfort women issue is just a small part. 中国は大規模な情報操作を行っています。慰安問題というのはその一つなんですね。Another part is, of course, Nanjing. Not to go into that, but you can see a similar storyline emerge. その他に言及することがあれば南京ですね。南京もそうですね。ここではあまり今回は言及しません。And what's this about? It's about the South China Sea, the East China Sea. It's about Senkaku Islands. It's about many things. It's about China emerging. And they need to keep Japan weak. 結局、南シナ海、東シナ海、尖閣諸島の問題、すべて中国に関係しますよね。つまり日本を何とかして、弱いままでいさせたいというのが彼らの狙いなんです。A key to keeping Japan weak is to split relations with the United States and other allies such as Australia and cause frictions with Korea, which is very easy to do. 日本を弱くいさせるためには、結局日本がいろんな関係のいい国との関係を断ち切るということです。オーストラリアも含まれるし、アメリカもそうです。It's not easy to split relations with the United States, but somehow through their diligence, they're managing to cause some problems, as everybody here knows.
日米間の関係を断つというのは難しいんですけれども、まあ、彼らはそれでもうまくいろいろとやっているようです。And in that regard, I would like to mention Resolution 121, which everyone here probably knows about very well. そこで私がここで言及したいのは、アメリカの下院で決議された121号です。慰安婦対日決議案ですね。対日決議のことです。That resolution is meaningless in the United States. あの決議は実は全く意味がないんです。You know, we pass resolutions almost every day, and some of those include things like National Pi Day, 3.14, like pi in the circle. I'm serious. 私たちは毎日のようにいろんな決議を通しています。まるでパイの日みたいな、そんな決議さえ出しているような状況です。Another one was National Craft Beer Day, which is like homemade beer. あとI'm serious 自家製 again. のビールの日みたいなに関する決議を通すこともあります。I'm saving the best for last. One that was proposed but thankfully didn't pass was Michael Jackson Day. マイケル・ジャクソンデーというのもありますけど、これは不幸にして決議されませんでした。Look it up on the internet. It's インターネ there. ットで見てください。そこにあります。And actually, if you look up ridiculous House resolutions, there is an unbelievable number of things that it will leave foreigners laughing. It leaves me almost crying. 下院の決議というのは本当にくだらないものが結構多いんですよね。If you look behind House Resolution 121, you'll see a similar group of people that are, and the Chinese Global Alliance is there in the background again, and of course, Mike Honda is in the forefront. その米下院決議の対日、慰安婦非難決議を見てみますと、抗日連合の存在が明確に見えます。で、マイク・ホンダも、関係がありますよね。So this meaningless 121, which is very famous in Japan, is it can be used in news stories over and over and over, and it looks like the United States has decided to throw the entire government against Japan. But what really is happening is local politics. We see Mike Honda and some others using this, and they passed that on the House, and now it's a great news article story. この決議については、日本ではもう何度も報道されているんですね。でそれが、結局アメリカの方では、なんとローカルビジネス、地方の、政治で、巧みに利用されている状況です。So you can see this beautiful information operation. I would love to go to the school in Beijing and learn how they do this. これらから見れるように中国っていうのはもう本当に素晴らしい巧みな情報操作をしています。私も中国に行ってそれを見たいところです。They managed to cover up the great leap forward in the Cultural Revolution and invade Tibet and do so many other things, and yet the world focuses on comfort women. 中国は文革の時にあらゆることをしていますけれども、世界はなぜかそっちの方には目を向けずに慰安婦の方に目を向けるような状況になっています。And so let's get down to real evidence. ここで、本当のその証拠というものを見てみます。And we can take a break at 7:30 if that's fine with you for 10 minutes. 7時半になったら少し休憩をしてみましょうか、10分間ぐらい。よろしいでしょうか。And we'll do some exercises. 少しちょっと体を動かしてみたりしてください。All right. All right. Oh, yeah. This is actually just one small piece of the information that's available. Has anybody here read the IWG? IWG の報告書を実際読んだ方どれぐらいいらっしゃいますか？ It's really exciting. I've read it. すごく面白いですよ。Actually, when you're researching this issue, it is kind of exciting in a weird way because it's really filled with very interesting information. これはもうとても興味深い情報でたくさんいっぱいなんです。I'm in hopes that someone will translate this to Japanese so that Japanese journalists can read it. これを誰かが日本語に翻訳して、日本の記者の目に触れるように期待してるんですけど。And one thing that's amazing, by the way, about Japan is that much of this movement is, as you know, being done by housewives.
such a powerful force. 日本に関してすごく驚いたのは、こういう問題について、主婦の人たちがとても活動的というところですね。とても強力な力です。So having this in Japanese in their hands could, it's a force builder in trying to tell the truth about what's going on. これは日本語で訳されることによって、彼女たちがこれを知ることで、これはもっと強力な武器になるんじゃないかと思います。Every day, my Google Net alerts come in. Does anybody here use Google Net alerts? 毎日Google アラートによって、いろんな情報が来ます。使っている方いらっしゃいますか？ I keep certain keywords that I'm researching plugged in, and so every day when the term comfort women comes up, I get a list of the stories. この Google ワードでキーワードを、慰安婦というふうに登録すると、毎日それに関する情報が抽出されて、メールで送られてきます。There were actually a lot more than this today, but it would be too many. Some of them are just about comfortable shoes and that sort of thing, but other stories are clearly about the comfort women issue. 実際にはもっといろいろとリンクが貼られてきてるんですけれども、この中には快適な靴、コンフォータブルシューズというそんなテーマのやつもあります。But you can always tell if it's going to be a political article or if somebody's actually trying to get to the truth. If it's a political article, they mention Shinzo Abe within the first 3 sentences, and they like to throw in ultra right wing. 記事を見ればそれが政治的なものなのか事実を伝えようとしているものなのかすぐに分かります。特に政治的な記事を見るときに最初の3行の中で安倍晋三と右翼政治家みたいなそういう表現があります。And as you can see, the Crown Prince made a statement recently about history, but the articles that came out yesterday make it look like he's in opposition to Abe, but when I had a Japanese person read his actual statements and compare it to the stories, they were inconsistent. 昨日のニュースですけれども、皇太子様が誕生日を迎えられて、その発言が出ましたけれども、この記事で、この Google アラートで来た英語の記事を読んでみると、一瞬安倍総理に対しての反対のことを言ってるかのように思うんですけど、これを日本人の人に訳してもらったら実はそうではなかったんですね。Sometimes it's difficult to tell the difference between poor journalism and a hit job. A hit job, basically an assassination. なかなかこの記事の性質っていうのが見極めが難しいんですけれども、ただ単に下手なジャーナリズム、それまたはなんていうんですかね、自殺行為みたいなそんな記事の時があります。So going back to the things I talked about earlier, the strategic. Actually, if I talk without this, can you hear me? No, actually, you're talking with the microphone. All right, I'm going to try without the microphone because I have a loud voice. 私も声うるさいからちょっとマイク抜きで喋ります。Cameras need the audio. Yeah, I got it. Oh, okay. All right, here we go. As I mentioned earlier, this is a geopolitical move. It has nothing really to do with comfort women. If anybody really cared about human rights of anybody, they wouldn't be concerned about something that did not happen more than 7 decades ago. 先ほども言いましたけれども、こうした問題には地政学的な背景があると思います。必ずしも慰安婦問題について、追求しようということではありません。人権について、関心がある、人ならば、すみません。If they were interested in human rights, they would be focused somewhere else on something else. Clearly, Japan has been one of the most exemplary nations on earth ever since I've been alive. 人権のことに本当に関心があるならば、慰安問題ではないことに関心を向けるんじゃないんでしょうか。というのも日本は人権問題に言えば最も模範的な国の一つであると思っています。And for some reason, people still find a way to throw rocks at Japan. Interesting, you see, though, with these various attacks on Japan, again, it's about the bases and it's about strategic interest, as you can see. いろいろな日本に対していろんな石を投げる人がいるんですけど、いろんな攻撃の方法があるんですね。
one thing that's interesting about this slide is you can see that they're trying to split even Okinawan women from Japanese women as if they're something separate. You know, obviously Okinawa is part of Japan, but still they managed to make it look like it's something different. このスライドを見ても分かるように、沖縄の女性と日本の女性を明らかにこう差別化したそういう攻撃もあるんですね。So again, the footprints here of something larger afoot are just obvious. They're everywhere. そういう足跡っていうのはもういろんなところにあっては明らかなんです。It's become a cornerstone issue. As you can see, it's become a major issue. It's in the news literally every day. これはもう主要な問題になっていまして、もう毎日新聞で見るようになって、メディアでも見るようになっています。While China works on its aircraft carriers, they're trying to keep Article 9 as it is. While China builds its military, they're trying to keep Japan as weak as possible. Everybody here probably already knows this. もう皆さんは社会に説法でしょうけども、中国は日々軍備増強していまして、日本をなんとか弱い国にしておきたいということであります。And as you can see, it's created a victim culture in Korea and China. Everybody thinks they're a victim. 中国と韓国はもう自分たちが被害者ということを盛んに言ってますね。And it's interesting too how the Chinese pretend that they rescued the comfort women. ちょっと面白いのは中国人が自分たちが慰安婦を救出したということを言っていることです。I mean, they can teach Disney World how to make fiction movies. 彼らはディズニーワールドにどうやってフィクションの作品を作るかということまで教えることができるんでしょう。We believe, after looking at this quite a lot, that eventually the target is going to be the United States as well on the comfort women issue. いろいろ見て関心深いのは結局彼らは最後にアメリカをやろうとしているんだと思います。As you know, 122 women in Korea are suing the Korean government now. This is some back feed that the Korean government probably did not expect. 皆さんご存知でしょうけれども、現在元韓国人慰安婦の122人が韓国政府を提訴していますよね。まさか韓国政府としてもこんなことが起きるとは思ってなかったんでしょう。And we believe after some period of time, we don't know when they're going to start doing the same with the United States. 私たちはこれがいつかしばらくしてでしょうけれども、アメリカに向かってくると思っています。Basically, Korea walked into their own ambush, and the United States is following them. 韓国が待ち伏せしていて、アメリカはそこのところにずかずかと向かっていってるんですね。So I believe nobody here has read the IWG, right? There's actually a whole crowd. 皆さん報告書読んでませんか？ Nobody. Okay. Well, yeah, one person I read it. 一人だけですね。 So I wish this were in Japanese, actually. So 日本語だったらいいです。we'll go through an overview though, so that you understand some of what's going on with the IWG. これのちょっと目次というですかね、そこについてアウトラインで説明したいと思います。The history of the IWG is almost as interesting as the IWG itself. この IWG の歴史自体がその IWG 報告書と同じぐらいに面白いんです。One of the things that's interesting about the history is that at the meetings when they're working on the IWG, you'll see that, for instance, Global Alliance members are mentioned at times. They were there at the meetings. これについていろいろと読み解くとですね、抗日連合っていうのが実際にIWG の報告書でいろいろと活動しているんです。They were actually influencing people, lawmakers in the United States to actually push this thing forward. 彼らは実際にアメリカの議員たちにこれについてもっとやれということを圧力をかけているんです。影響力をかけているんです。Now, one thing that's very important is that many of the documents had already been declassified. 多くの実際のドキュメントっていうのはもうすでに開示されています。In fact, most had already been declassified, but the IWG had another 8 million pages declassified. 多くのものがすでに公開されているんですけれども、IWG に限っては800万ページのドキュメントが開示されました。1.2 million from the OSS, that's the predecessor of the CIA.
120万の、書類が、OSS、それはCIA の前身の組織ですね。それによって、その文書です。And you can see the other figures there as well. But also the Navy was involved, the Marines, so they really had access to records from all the service branches. ネイビーとかマリンとか、いろいろとその軍の、主要な部署、それぞれの部署から、の協力を得ています。It was a tremendous effort. 多大な取り組みでした。And again, the history of the report spans back quite a while. これはちょっと過去に遡ります。Actually, we'll skip past this one. But you can see, for instance, on 2003, Global Alliance is mentioned here. 見えますように、2003年、抗日連合の名前が、あります。They were all over this thing. もう彼らはもうとにかくありとあらゆることで関与していました。It's interesting too how they focus on Japan, and that's the reason that this they focus on Japan more than anybody. And one thing that's very important is when it came to Nazi war crimes, there's enough evidence to fill up this entire library. なかなか興味深いのは、彼らは日本についてフォーカスしたんですね。それで全く他のものには関心を払わずに。で、ナチス、ドイツの戦犯について言えば、もうここのホールを満たすぐらいの大量の資料がありました。And yet, after this tremendous effort with tens of millions of dollars spent, we didn't find anything on the comfort women. しかしながら、莫大なお金を使って、この開示作業が進められたにもかかわらず、慰安婦問題については何一つ見つけられませんでした。Notice these names here. You might want to write them down for future research. Maloney and Pelosi, these are key figures who are involved in this issue. これを見て分かりますように、ここにある名前、キャロライン・マロニー。ニューヨーク選出の民主党の議員ですね。あとナンシー・ペロシさん、有名なカリフォルニア州選出の議員です。And you can see on the bottom line here, expresses the sense of Congress that foreign nations, in particular Japan, they keep focusing on Japan like a laser. You can see the final four words here when they're looking for blame. They say in particular Japan. 最後に特に読んでいただきたいのが、特に日本について。So I mean you can see that throughout the early parts of the working on the IWG. They're focusing on Japan, even though most of the records actually were from Germany. ほとんどの資料っていうのはドイツについてだったんですけれども、彼らは特別に、日本について、かなりくまなく資料を探したようです。And this gets more and more interesting, actually. これはもっともっと面白くなっていきます。Notice on the bottom of this slide again, expresses the sense of Congress that foreign nations, and in particular Japan, should make every effort possible to cooperate with Nazi and Japanese war criminal records interagency working group in carrying out its duties. This is very important. Oh, I'm sorry. At the bottom. Oh, you can't read it. Never mind. Mime and lie. This is important because there's a false narrative that Japan was not helpful and that Japanese archives were not accessible. 先ほどのすみません、私がちょっと訳しきれなかった部分にもう少し言及するんですけれども、結局はここのところでその嘘の話というのが伝えられています。というのは、日本がこの調査に関して何も協力的じゃなかったというふうに彼らは強調しているんですね。So you can see, actually, this slide talks about that as well. The idea that Japanese records were not accessible is completely false. ここに全く間違っているセンテンスがあるように、日本の、そういう記憶というのは全くアクセスできなかったと書いてあります。
Excuse me, one of my slides is out of order. In fact, we had access to the Japanese war records and had gone through those with 2,600 interpreters. We had access to the Japanese war records. They were in the United States. And, we had the records that were captured and used 2,600 translators to translate those documents. The U.S. translators did, yeah. アメリカこの IWG の調査団は、いろんな、ドキュメントにアクセスがありましたけど、結局2600人の、通訳を総動員してこれを解読しました。And so you can see here some of the language. There was just a paucity of, there was very few records at all about Japanese war crimes. 本当に少ない日本のその戦犯の、証拠というのが見つかりました。I mean, we knew war crimes happened, of course, and some records were found, but nothing on sex slaves, nothing like that whatsoever. いくつかのその証拠が見つかったというのは皆さんご存知でしょうけれども、そのセックススレーブ、制度例についてのものはありませんでした。Now, some people say that the IWG, the ones who have heard of the IWG, they say that the only thing that the IWG did was declassify the records. That's not true. IWG というのはただその情報開示、非公開だった文書を開示するだけだったという人もいるんですけど、それは違います。In fact, they went through the records in detail, and they identified the records and cataloged and inventoried those records. So they actually did go through the records. 彼らは結構詳細にそのドキュメントを解読してまして、それを分類しています。And at one point, they actually apologized in the final report to Global Alliance. で、ある時点では彼らは抗日連合に謝罪してます。I was actually on an airplane reading the IWG report and read the apology to Global Alliance. I was stunned that after we spent tens of millions of dollars on this report, we're apologizing to the Chinese because we can't slam Japan with it. 私は飛行機の中でこれを見て読んで驚きました。要するに私たちはもう莫大なお金を使ってこれを調べたにもかかわらず、結局はその抗日連合に謝るためだけだったのかということです。You've got to read this report. 皆さんこれ読まなきゃいけませんよ。It's stunning, actually, and I've gone past 7:30. I'm すごく驚き sorry. です。すいません、7時半過ぎてましたので、ここで休憩を取ろうと思います。Is everybody ready for exercises now? 皆さん運動するようになりました。Let's take 2 minutes off.